Ассаламу алейкум, гьюрметли къаравчулар. Уьюгюзге яхшылыкъ. Гьюрметли къаравчулар, бугюнгю бизин гезикли берилишни оьлчевюнде биз белгили композитор Аскерхан Аскерхановну уьюнде къонакълыкъда, ону яшав ва яратывчулукъ ёлу булан сизин таныш этме токъташгъанбыз. Аскерхан Аскерханов, белгили композитор, Россияны композиторларыны союзуну члени. 1946-нчы йылны ноябрь айны 24-юнде шаир Абсалам Аскерхановну агьлюсюнде тувгъан. 1961-нчи, 65-нчи йылларда Магьачкъала музыкалы училищени дирижёрско-хоровой бёлюгюнде охугъан. Ахты районну яшлар учунгъу музыкалы училищесинде дарс берген. 1966-нчы, 70-нчи йылларда Дагъыстан пачалыкъ институтну музыкалы факультетинде охугъан ва шонда 1969-нчу йылда дирижёр классны да юрютген. 1979-нчу йылдан тутуп пенсиягъа чыкъгъанча Магьачкъала шагьардагъы Тата Муратовну атындагъы музыкалы яшлар учунгъу 5 номерли школаны директоруну къуллугъунда чалышгъан. Аскерхан Аскерханов 200-ден де къолай халкъ арада белгили, айтылгъан Дагъыстан шаирлерини сёзлерине гёре йырланагъан йырланы автору. Оланы арасында Шарип Албериевни сёзлерине «Дагъыстан» деген, Баутдин Гьажиевни сёзлерине «Гелигиз Дагъыстангъа», «Приезжайте в Дагестан», «Тенглик» деген къумукъ гьаракатны гимни болуп къалгъан, Зайналабит Батырмурзаевни сёзлерине гёре йырланагъан «Тангчолпан» деген йыр ва олай кёп оьзгелери. 30 йылдан да къолай Аскерхан Аскерханов композитор гьисапда Алимпаша Салаватовну атындагъы къумукъ музыкалы драма театрны ва къурчакъ театрны сагьнасында ойналагъан спектакльлер учун макъамлар язгъан. Атам Абсалам мени, нечик айта, оьзю атасыны биргине-бир уланы эди. Мен де биргине-бир уланым атам. О айтды магъа, бир 16 йыллар болгъанда магъа айтды: «Аскерхан, сен де ёкъ агъанг, — деди, — мен де ёкъ иним. Давай, агъа-ини болайыкъ, — деди. — Сен магъа улан тюгюлсен бугюнден сонг», — деди. Шолай тамаша адам эди. Гюнагьларын Аллагь гечсин, бек яхшы адам. Аскерхан Аскерханов бизге, бизин къардашлыкъ булан да байлавлугъу бар. Ону атасы бизин атабызны зукъарисын алгъан эди, кёп йыллар яшады. Ну, айтагъаным, о да шиърулар яза эди, ону шиъруларына гёре бу язгъан сарынлар, кюйлер де бар, мен йырлайгъан радиода. Сонг мен шо биринчи макъамны язгъанда, бек мен ушатгъан макъам. Мен атама тиледим: «Папам, шулагъа сёзлер язсана», — дедим. О айтды: «Я, олай эрши болар, сен макъам язып, мен сёзлер де. Къой, этмейик олай. Яхшы шаирлер бар бизде дагъы да», — деди. «Мен сени таныш этермен бирисине, бар, Магьамматны ягъына», — деди. Атабаевгъа йиберди. 68-нчи, 67-нчи йыл эди о. Шо заман мен, Магьаммат хоншубузда тура эди онда. Максим Горький орамда. Мен Батырайда тура эдим. О Максим Горькийде, роддомну къырыйында тура эди. Шо заман Магьаммат о сагьатгъа ушатып макъамны, бир тюзюв сёзлер язды. О сёзлени барыгъыз да эшитгенсиз уже. Йырлай, классика йимик, Бурлиялар бары да йырлады ону. Бу «Чебер» коллективде йыравлар бары да йырлады. Шону йырламагъан адам ёкъ да ёкъ. Пластинкагъа да язды ону, заграницада. «Насип». Тезден берли йырлайман мен ону кюйлерин. Амма лап башлапгъы йыры, ону магъа гелтирген, «Насип» деген йыры бар эди ону. Гюнлер де гете, айлар да гете, йыллар гетгенни, яшлыкъ да гете деген бир арив сарыны бар эди. Шо бар да бар, гьали радиода да бар сизде. Шону лап башлап мен, магъа гелтирген эди. И шону сёзлерин эшитсе, бары да биле. Ба, айта, гьали бугюн, бирисигюнде: «Сизинкими дагъы шо макъам?» — «Дюр», — деймен. «Мен лап ушатагъан макъам о», — деймен. Шолай бир адам айта. Айтаман: «О не замангъы затдыр дагъы?» Мен айтаман: «Магъа да болачыкъ хыйлы йыллар», — деймен. Йыр саниятына аякъ басмагъа къайсы йыллардан, къайсы чагъыгъызда башладыгъыз сиз? Мен ону музыкальный училищеге тюшгенде, Ноталаны да билмей эдим. О заман билмей, нотаны билмей буса да, ала эди, бир факультет бар эди шонда, отделение училищеде, хоровой дирижёрский деп. Шонда кёбюсю пианино, онда башгъа, о жыкъыны согъалар, скрипканы, пианино, пианистлер, олар школаны битдирмесе, оланы охутуп болмай эди, оланы алмай эди. А хоровой дирижёрскийге ала эди, шогъар тюшдюм мен. Сонг экинчи курсда бир затлар согъуп болгъанда башладым макъамлар язмагъа мен. Ну, биревге де гёрсетмей эдим ону, макъамланы. Бир-бирде бек уяла эдим сокъмагъа да. Гьали къонакълар геле эди чи атам янына. Аткъай геле эди, Магьаммат-Солтан, олар бары да. О, папам айта: «Ба, бу яш музыкальный училищеде охуйму?» — деп бириси сорады да. «Согъалы, не боласан согъуп?» — деди. Я мен онда дарс береген, шо береген затланы согъа эдим, оьзюм макъамланы сокъма кюй ёкъ чу. И онда бар эди, булай, «Неаполитанская песенка Чайковского» деп, бар, пьеса бар, детский. О, экинчи курсда эдим. Шону сокъдум. А, тамаша болду бирлери. Машалла, машалла. Сонг Аткъай айтды: «Гёремисиз, бир нечик яшавгъа биз чыкъгъанбыз. Къумукъ улан Чайковский неаполитанский сарынны согъа пианинода». Аны агъач къомузундан чертип болмай эди яртысы. Мени эсимде, шу Аскер музыкальный училищеде охуйгъан заманда бир оьктем кюйде Абсалам айта эди: «Мени уланым да бек музыкальный, талантливый уланым бар, музыкальный училищеде охуй», — деп. О заманлардан берли мени эсимде, Аскер училищеде охуйгъан заманларындан берли. Озокъда, сизин яшавугъузда кёп пагьмулу адамлар ёлукъгъан, кёбюсю сиз сырлашгъансыз, шаирлер булан байлавлукъдасыз. Къайсы шаирлер булан сизге ишлеме тюшген, къайсы, ну, йыравлар чы, булай алгъанда, къаравчулар да биле, сизин пагьмугъузгъа гёре, кёбюсю йыравлар сизин йырларыгъызны, макъамларыгъызгъа гёре йырлар йырлай. Шаирлени арасында эсгерип алгъанда, эсгердигиз. Шаирлени арасында булай, кёбюсю о йыравлар оьзлер бере сёзлени. Къайсы шаирни ким берсе, огъар язаман. Бир-бирде юбилейлери бола шаирлени. Юбилейине къалгъанда, бир айлар къалгъанда берсе чи, яман тюгюл, амма бир жума къалгъанда бере бере. Я, палан гишини 60 йыллыгъы бола, Аскерхан, язсана. Яхшы, яхшы деп, бажарылса, шону да этемен, язаман бир-бирде. Бир-бирде ачувум чыгъып айтаман: «Я, нечакъы китап чыгъарып тура шаир, бир китабын берме магъа савгъат этип». Гьали китапланы тюкенлерде де ёкъ чу олар, сатып алып да болмаймысан. Мен алдын барып, тюкенде бир шаирни китабы чыкъса, мен ону алмай къоймагъанман. Бары да бар менде, бары да шаирлени охугъанман, барын да таныйман. Мени бугюн санасакъ биз, кёп йырлар язылгъан мени сёзлериме. Шоланы аслу янын Аскерханов Аскерхан язгъан. Бу сагьат йырланагъан йырланы даже бирлерин мен сизге эсгерсем, гьали тойларда, Дагъыстан тойларда, къайсы банкетный залгъа барсанг сен тойда, «О къумукъ той, къумукъ той, юрегиме ювукъ той» деген йыр бар. Бары да ерде согъа шу, шлягер деп айта. Шону биз Аскерхан булан язгъан, уже 20 йыл да бола о айтып деген. Олай нече йыр бар, булай алып гиберсенг. Биз оьзюбюз ишлеген йырланы мен бирлерин эсгерсем, мисал учун, «Аталаны йыр сеси» деп барды. Сонг о Шарапутдин Мурадов язып, огъар йырлама да йырлап, булай бек арив чыкъгъан йыр эди. «Гелемен» деген йыр. Эсигиздеми, «Гетемен» деген йыр барды, Бадрутдин Магьамматовну сёзлерине. Мен огъар «Гелемен» деп де язып, Магьаммат Запир Багьавутдинов бизин радиону оркестри булан бек гючлю, яхшы темпода булан язып, кёп заман окъулуп тура. Гьали де бар, барды записьлерде. «Яшлыгъымны орамы», Байсолтан Осаев йырлай. Бир нече ерлерде булай этип айтылып, дипломлар да алып гелди. Кёп зат таъсирли йыр, «Гьёкюнч» деген йыр. Аскерхан Абсаламович Аскерханов мени лап да асил ювукъларымны бириси. Огъар гьёкюнмеймен. Мени йырларымны кёбюсю ягъына, кёбюсю дегенде 90 процентине, барына да Аскерхан Абсаламович макъамлар язгъан. Ондан сонг озокъда башгъа макъам язагъан композиторлар да бар, мени йырларыма макъамлар язгъан. Музыка нечик ярала? Гьали нечик уьстюнде ишлейсиз? Бола чы бир иш этип сиз, сизге гелип заказ берип этгендеми, ёкъ эсе шо оьзлюгюнден яраламы, ругь гелип, илгьам гелип юрекге яраламы? Нечик ярала шо музыка язагъан? О нечик де бола, бир-бирде гьали муна ювукъ арада бермеген чи театрлар, затлар, харжы ёкъ театрланы, министерство аз харж гёрсете. Бары да гьукумат аз харж гёрсете культурагъа Россияда. Дагъыстан не этип бола? Ону учун кёбюсю гьали нечик айта, застой да, застой деп айта оруслар, орус тилде. Гьали ювукъ арада язда магъа айтды Байсолтан: «Я, Аскерхан, театр харжы да, акъча да бермежек. Шу къызым бир спектакль сала, шонда бир акцентлер этерсен», — деди. Ону учун музыкагъа тарыкъ тюгюл, шулай акцент, акцент, акцент этерсен, деди. Яхшы, дедим. Къарадым, охудум, акцент боламы? Таза музыкальный комедия болма герек. Бизге имканлыкъ болду Къумукъ театргъа барып, Аскерхан Абсаламовични ишлеген кююне къарамагъа. Гьали мен бизин режиссёргъа тилермен, сизге де гёрсетсин деп, нечик артистлер булан, онда йырны уьстюнде, макъамны уьстюнде ишлеген кююн. Булай алгъанда, кёбюсю къаравчулар эсине геледир, йыр да йырламакъ, макъам да салмакъ, театрда ойнамакъ, олай не болсун онда къыйынлыгъы деп. Биз къарагъан 5-10 минут, ярым сагьатны ичинде бир куплетни ичинде ишлемек учун нечакъы къыйын тёкдю, композитордан башлап, йыравгъа ерли, йыравдан къайры, онда ишлеген адамланы. Гьали режиссёргъа тилеймен мен, сизге салып шу бир гесекни гёрсетсин деп. Къыйын заман тувду деп салланмасын башыбыз, Яратгъаным насип берсин, ол этгенге рази биз. А чё ты два куплета спел? Оба поют. Байсолтан, ты начни. Ты рядом стой и повторяй. Попробуй ещё раз. Давай, башла. Терезеден къарап гёрдюм алма ашайгъанынгны. Айтмасанг да, къызым, билдим мени ушатгъанынгны. Йырлайгъан кюйде йырлагъыз, не надо утрировать, спокойно, да? И дождёмся лезгинку. Чё вы? Микрофон дай, микрофон. Дождёмся лезгинку, и всё будет на месте. Чё вы сейчас психуете из-за этого куска? Лезгинка гелеген ерине уже можем подвинуть за той свой. А так что, так оставляем или по новой? Ну, давай попробуем ещё раз запишем обоих. Только в быстром. Ну, чуть быстрее. Сейчас тогда его пересохраним, быстро потом сделаем. Да. Янгыз оьмюр зая. Тарарара, зая болмай. Янгыз оьмюр зая бол. Где слова? Тарарарарарай, тарарарай, тарара, пам, парарай, рай, дай, рарай. Поняла? Къыйын заман тувду деп. Потом уже ты, вы же на голоса потом поёте. Янгыз оьмюр зая эте. Да нет же. С основного тона начинается. Ра-па-па-па-па. А ты говоришь тарарара, ты поёшь. Янгыз оьмюр зая. Янгыз оьмюр зая этип. Нет. Янгыз оьмюр зая этип. Зая этип. Та-та-та-та-та. Янгыз оьмюр. Янгыз оьмюр зая этип яшамагъа ярамас. Тарарара, бир ёлда айрылмагъа ярамас. Янгыз оьмюр зая этип яшамагъа ярамас. Къошума бир ёл бар буса, айырма. О, ладно, извините, пожалуйста. Янгыдан башла. Понял? Янгыз оьмюр зая этип. Токъта, токъта. Янгыз оьмюр тюгюл. Янгыз оьмюр. Янгыз оьмюр зая этип, зая этип ярамас. Тарарарара. Яшамагъа ярамас. Вот. Так, давай я зайду, Аскер. Я уже понял, я уже понял, мен гирейим. Янгыз оьмюр зая этип. Тюгюл. Янгыз оьмюр, токъта. Зая этип. Янгыз оьмюр зая этип яшамагъа ярамас. Къошума бир ёл бар буса, айырылмагъа ярамас. Къыйын заман тувду деп салланмасын башыбыз. Яратгъаным насип этсин, ол этгенге рази биз. Театрда ондан кёп ишлеген композитор ёкъ. Артдагъы йылларда сиз алсагъыз, тезден берли Зубайыл Хиясов булан, эсигизде бар буса, кёп-кёп музыкальный бизин пьесаланы онгаргъан, бир къолдан чыгъарып ишлеген улан. Кёбюсю къаравчулар биледир, къумукъ театрда салынгъан, бары да театрланыки болмаса да, 80-90 процентине макъамлар язгъан бизин ювугъубуз Аскерхан. Бу Аскер, нечик айтайым, профессиональный кюйде яза. Нечик буса да булай самодеятельный, любительлер, нечик буса да тынч кюйде язмай, арив, тынглагъан гиши арив дагъы да тынгламагъа сюеген кюйде, шолай музыкалары бар. Ну, хыйлы бу, кёбюсю театргъа яза дагъы. Театргъа гелгенлер кёп, тынглагъанлар биле Аскерни пагьмусун. Бек пагьмулу. Оьзю де, адамлыгъы да яхшы адам. Кёп яхшы адам. Атасы да дюр эди шолай яхшы адам. Нечакъы да адамны хатирин къалдырмагъа бир заманда да сюймей эди. Кёп адамгъа кёмек этмеге, къуллукъ этмеге сюеген гиши эди Абсалам Аскерханов оьзю де. Нечик айта, алма терекни тюбюне гьармут тюшмей, алма терекни тюбюне алма тюше. Шолай шо атасыны пагьмулары, шо адамлыгъы, яхшылыгъы шо Аскерге де. Кёбюсю гьали йырлайгъанлар бир-эки сарын уьйренсе, дагъы сарын, янгы сарынланы да олар уьйренме сюймей. Шо тёбеле къабура туруп уьйренип къалгъан, анай десем, анай да йырлай. Янгы макъам, гьали концертлери болса, чабып геле Аскерхан, я, мени авторский концертим болма герек, бир-эки сарын сама, янгы сарынлар яз дей. А булай бары да бийив кюйню сюе дагъы, лезгинка, лезгинка тарт. И о ерде мен оланы барына, телефонлары да ёкъ менде, эсиме, Аскерхан Абсаламовични музыкасында, язгъан макъамларында бир айрыча гьис бар. Ону бизин йыравларыбыз кёп сююп йырлай. Янгыз оланы бизин тезги йыравларыбыз, пагьмулу йыравларыбыз Бурлият Ибрагимова, Бурлият Элмурзаева, башгъалары йырлап къоймай. Янгы яш наслу да, йырлама башлайгъанлар да тилей: «Шарафутдин, айтсанг ярамаймы, Аскерханны музыкалары арив бола, шону макъамлары бизге арив къыйыша, йырлама рагьат бола», — деп. Шарапутдин къурдашым звонить этди магъа: «Аскерхан, не этип турасан?» «Я, иштемен, неме, я, Солтанат бар, гелип йырлама сюе, бир сёзлер де бергенмен шогъар, язармысан?» «Мен айтаман, йибер, къарайыкъ». Солтанат гелди, бир 15 минут ичинде язып, йырлама да йырлап, телефонгъа да запись этип гетди. «Запись этип мен сизге берермен, Аскерхан», — деп, бирлери берме де бермей, записьлени мен ноталаны язмасам, унутуп да къаламан къайсына не язгъанны. Радиодан берилмей чи гьали олар. Радиодан олар, радиогъа бермей. Худсовет ёкъ. Текстлеге къарав ёкъ, музыкагъа къарав ёкъ. Ону учун гьали сюйгени оьз башына бары да сюйген затын йырлай. Огъар берсенг заказ, сразу, сразу тува кюйлери ону. Узакъгъа салып, валлагь, магъа берген, бу ишлени битейим, о ишлени, олай адам тюгюл о. Шу, даже сююнюп къаласан, уже болдуму? Болду, гел, тынгла гьали. Шо йыр учун, шо янгы йырым учун гелсем, къатты алгъасай буса да оьзю, къатты алгъасай бусам да мен, гетмеге чоло болмай къала, унутасан. Бар алгъасавларынг унутасан. О йырынг эсинге геле, бу йырынг, ону йырлайбыз, муну йырлайбыз. Шо пятая музыкальная школада ишлей шо нечесе йыллар. Олтуруп, начинает играть, башлагъанда сокъмагъа. О йыр эсибизге геле, бу, о заман юрегинг тоя, бай боласан. Нечик арив кюйлерибиз бар бизин къумукъ халкъны. Нечик асил сёзлери бар бизин къумукъ халкъны. Аскерхан гьакъгъа ишлемей, халкъгъа ишлей. О бир заманда да биревге де айтмай, шуну беригиз магъа, шуну берсегиз язаман деп айтып. Ким барса да биревге де отказ этмей, гери де къайтармай. Оьзюню ишин къоюп, шо пианиногъа бир де башгъа тюгюл, палчыкъ таптама гиреген адамны йимик, шо белсенип, шонда да гирип, шо гелген адамны къуллугъун битдирмесе, Аскерхан оьзю де рагьатланмай, гелген адам да рагьат болмай. Сонг да шолай атасы чыгъаргъан жырувлагъа гёре язылгъан кёп йырларым да бар радиода. Гьали лап артда язылгъаны да Супиянат Мамаеваны сёзлерине язылгъан. Сююв бар бары халкъны, сююв бар. Айда да Сюювю бар бары халкъны, сени сюювюнг къайда деген, шолай бир арив йыры да бар. Шону да айтаман. Ну, йырлары, кюйлери кёп арив, ону кюйлери бар. Менден къайрылар да йырлай ону кюйлерин. Арив язагъан яш. Пианинода олтуруп гелип, бизде согъуп, къайсын ушатасан деп, кёп йырланы гелтирген о магъа. Бар, гьали де бар кёп йырлар. Йырланмагъанлары да бар. Йырлагъанларым да бар. Гележекде, иншаллагь, бираз савлукъ болса, бир-эки йырын дагъы да йырлама къастым бар. Иншаллагь. Абсаламны сёзлерине, Аскерни музыкасына мени язылгъан йырларым да бар. Ондан сонг бир 30 йылдан да артыкъ бола мен Аскер булан булай творческий ишим юрютгеним. Аскерни кёп арив мелодичный, кёп арив адам тынглама сюеген кюйлери бар. Театргъа кёп йырлар яза. Шу театрлагъа язгъан йырларындан алып да биз йырлагъанбыз. Зубайылны сёзлерине язылгъан кёп арив музыкалары бар. Шоланы да алып мен записьлер этип йырлагъанман. Арт вакътиде, озокъда, гьали бу сагьатда да бизин язылмагъан Аскерни янгы бир йыры бар, «Шыбышла» деген. Шону яшавгъа чыгъармагъа сюебиз. Алда радиода ишлеген заманда, Иса, сен де билеген кюйде, бизин оьзюбюзню эстрадный ансамблибиз бар эди, оркестрларыбыз бар эди, студияда записьлер этип бола эдик. Но гьали бар затны коммерческий этип къойгъан. Гьали шо йырны язабыз десек де, шогъар бир хыйлы харж чыгъармагъа тарыкъ. Но болса да, шо яшавгъа чыгъармагъа сюемен. Кёп арив, шо алдагъы кюйде «Сен магъа къулагъыма шыбышла» деген бир арив интересный йыр бар. Аскерхан Аскерханов пагьмулу композитор. Мен ону сарынларын кёп ошатаман. Мен ону сарынларын кёп язаман. Гьали де янгы сарыным бар этмеге гьазирлангъан ону музыкасы булан. Гюлбагъдатны сёзлери булан этмеге сюемен, Аллагь буюрса. Бек арив язагъан адам, бек пагьмулу адам. Аскерхановну музыкалары йимик, башгъаларыныкин о чакъы зат, ну, олар да яза арив. Но ол, онуку бираз къурч, юрекге ювукъ, бираз зажигательный. Олай язагъан гиши ол. Ону учун мен ону ошатаман. Тенгиримни гючю булан оьгерде насип явду, насип гелди бир магъа. Мен оьзюм де билмей туруп, ёкъ ерде болду эрим, уллу гьаким болмагъа. Муна энни гёрсетермен мен сизге, нечик бола гьакимлени къатыны. Апсунума окъ бир оюн этермен, къарарбыз кимники кёп алтыны. Сайки магъа оькюрмеге айлана, юзюклерин гёрсетип гьар гелгенде. Аврув тутуп ятмаса чы тамаша, мен яшайгъан кюйню гьали билгенде. Ондан сонг да бизин белгили йыравларыбыз йырлайгъан кёп йырлар бар. Муна бизин къызардашыбыз, аявлу къызардашыбыз деп ташдырып айтаман, Зоя Чунаева. Аскерхан язгъан макъамлар булан «Играй, гармонь»гъа барып, эки керен хас алдынлы ерлени алып, алтын варакъ язылгъан «Золотая десятка гармонистов» Россиягъа чыгъып гелди. «Агъач авулну йыры» булан. Къойчуну къонушудай, елкенидей гемени, гемелерден де гёзел аявлу юртум мени. Юрек талпына гьаман, гене къайтып гелемен. юртум, сени сюемен. Агъач авул аявлу, мени ата юртумсан. Гечелер къуванаман, тангда тамса гьатымсан. Агъач авул аявлу, мени ата юртумсан. Гечелер къуванаман, тангда тамса гьатымсан. Ондан сонг Рукъият Сатыбалова йырлайгъан йырлар бар. Бек арив макъамы булан 2004-нчю йылда, 2005-нчи йылда «Песня года», «Йылны йыры» деген республиканский конкурсда биринчи ерни алды. Рукъият Сатыбалова йырлап о йырны. «Мен умут этмесем де», «Бугюн не арив гюндюр», «Арив гюнню пайлайыкъ», «Ананг сенден сююнгюр». Салсам яхшы юрегим юрегингни ягъына, сенсиз жаным талчыгъа, валлагь, сени сагъына. Салсам яхшы юрегим юрегингни ягъына, сенсиз жаным талчыгъа, валлагь, сени сагъына. Аяма алгъан гиби аявлайман мен сени бир мюгьлетге замада. Шарапутдин Сулейман творческий вечери бар эди Русский драмтеатрда. Шонда биринчилей бэк-вокал, вот, применить этип мен группа «Аридан» къызланы йырлагъан йырым бар. Шарапутдин Сулейманны сёзлери, Аскерхан Аскерхановну кююне. Шону берилишини тынглагъаныгъызны сюемен гьали сиз. Муна денгиз ягъагъа гелгенбиз экибиз де. Бизин йимик толкъунлар ялсыз гёммек денгизде. Сюймеген йимик бизден сююне денгиз. Денгиз булан сююнме, гене къайтып гелебиз. Сюймеген йимик бизден сююне денгиз. Денгиз булан сююнме, гене къайтып гелебиз. Ону бир хасияты дагъы да бар. Йырав бугъар гелсе, неважно, заслуженный деятельми яда янгы башланагъан йыравчуму, бу хатирин къалдырмай биревню де. Бир йимик къаршылай, бир йимик тынглай, уьйрете, насигьатлар бере. Ондан сонг бир-бирде бола язгъан йыр или по диапазону не подходит голоса данному певцу или певице, или по характеру. О огъар хатирин къалдырып, бу сагъа къыйышмай деп, башгъалар йимик къайтарып болмай. О ону огъар къыйышагъан кюйде тынглап, шону шогъар къыйышагъан кюйде гелтирип, именно шо адамны сююндюрюп, шо ишни бажартырып, шону йырлатып, тамамлап болагъан адам. О да очень важное качество. Валлагь, хатири къалып, мен бажармайман деп хатирин къалдырмай шо йыравчуланы. Бек шолай, шолай. Гьар кимге оьзлериче. Да, этип бола. Валлагь, шу кюйню мен шулай этгенмен, изменить этме тарыкъ тюгюл деп, олай принцип биревлени, нече айтайым, оьктемлиги бар, а муну оьзденлиги бар, адиллиги бар. Бу ерде мен бир дагъы керен эсгерме сюемен. Аскерхан Абсаламович янгыз музыка булан машгъул болуп къалмай, ол хыйлы йылланы узагъында Тата Мурадовну атындагъы музыкалы школаны ёлбашчысы болуп, сонг да гьали де муаллим, завуч болуп да иш юрютюп тура. Чакъырып мени Министерство культурагъа айтды, янгы школа бар шонда ачылгъан, 2 йыл бола. Шонда бажармай шо директор адамлар булан болмай. Ишлеп болмай адамлар булан. Булай, может, яхшы специалист болгъандыр ону. Адамлар булан о бек къыйын иш. Да. Адамлар булан ишлемеге. О адамланы башын тутма бек къыйын зат дагъы. Мен айтдым, билмеймен, къарайыкъ, бажарылса. О айтды, мен бажарарманмы дагъы дедим. О айтды, бажармасанг, заявление язарсан, тайдырарбыз сени. 35 йыл бола бирче ишлегенибиз Аскерхан булан. Гьар якъдан да Аскерханны гьакъындан арив сёзлер айтсакъ тюгюл, дагъы башгъачалай хабарлап